Ҫӗнӗ ҫул каҫхине нумайӑшӗ салют фейерверк яраҫҫӗ. Анчах та пиротехникӑпа усӑ курнӑ чухне хӑрушсӑрлӑх пирки те манмалла мар. Вӗсене ятарлӑ вырӑнсенче ҫеҫ туянма юрать. Шупашкарти пиротехника сутакан лавккасене пушар хуралӗнче тата полицире ӗҫлекенсем тӗрӗслерӗҫ. Рейда журналистсем те хутшӑнчӗҫ. Тӗп хулара пиротехника хатӗрӗсене сутма Ҫӗнӗ ҫул умӗн суту-илӳ центрӗсем ҫумӗнче 12 вырӑн хатӗрленӗ. Сутуҫӑсем ҫак ӗҫе мӗнле йӗркеленине тӗрӗсленӗ май пушар хуралӗн инспекторӗсем ҫитменлӗхсем тупрӗҫ. Пиротехникӑна урамра сутаҫҫӗ. Юр ҫӑвать кунӗпе. Ҫавӑнпа та йӗпенет те и юрӑхсӑра тухать. Хӑйне хӑй шаплатма пултарать. Ҫавӑнпа та ун пек тума юрамасть. Ку палаткӑра инспекторсем 10 ытла ҫитменлӗх тупса палӑртрӗҫ. Пиротехникӑна уйрӑм ҫуртри лавккасенче ҫеҫ сутма юрать. Тавара нӳрӗк е хӗвел ҫути лекмелле мар. Унсӑрӑн вӑл юрӑхсӑра тухать. Иртсе ҫӳрекенсем те теттесене ҫӑмӑллӑнах алла илсе ҫавӑра-ҫавӑра пӑхаҫҫӗ, пӑсма пултараҫҫӗ. Йӗрке тӑрӑх вара сутуҫӑн пиротехникӑна сентре ҫинчен ҫын туянсан ҫеҫ илсе памалла. Паллах, сертификациленӗ хатӗре кӑна сутма юрать. Ҫавӑн пекех пур продукцин вырӑсла ҫырнӑ инструкци пулмалла. Тепӗр суту-илӳ центрӗ умӗнчи киосксенче йӗрке пурри тӳрех курӑнчӗ. Хӗм сирпӗтекен хатӗрсем кантӑк хыҫӗнче. Тавара ятарлӑ тимӗр ещӗкре упраҫҫӗ, документсем те йӗркере. Икӗ огнетушитель та вырӑнта, сигнализаци пур. Сутуҫӑна инспекторсем пиротехникӑна туянакансене инструкципе лайӑхрах паллаштарма сӗнчӗҫ. Инкек тухасран салютсене ҫынсем ҫӳрекен вырӑнта усӑ курма юрамасть. Кӑҫал республикӑра фейерверк ямашкӑн 72 ятарлӑ вырӑн йӗркелеме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Вадим Владимиров.